Malin takaca, malin ka pai barasiah musajik, ah. Awak pai lo, Malin. Kalian pai kama ko? Ka pai barasiah musajik lo. Oh, samo awak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sanak, kini ko Malin ka pai ka barasiah musajik yang ado di Bungui Telok Kabuang. Tapi tadi sangko Malin, Malin talambek, sanak. Rupo indak, ruponyo anak-anak nan magang van ko ikuik pulo ruponyo. Lah ado nan mambaok sapu, lah ado nan mambaok, ko, ko? Ko super pel. Ah, lah ado pulo mambaok untuak mapel lantai, sanak, bia barasiah musajik, sanak. Sanak, barasiah musajik ko dalam rangka 11 taun Padang TV punyo kito. Bararti Padang TV lah 11 taun. Makonyo 11 pulo kecamatan yang dibarasiahan di Kota Padang ko musajik, sanak. Patang partamo masih di Masjid Kayu Kalek. Oh, Kayu Kalek. Ah, Masjid Raya Kayu Kalek partamo. Nan kaduo patang, di rumahnyo, di Pauah, di tampek rumahnyo Pak Nasrul. Nan katigo kini ko awak ka BK Bungui, sanak. Sanak, makonyo kalau awak barasiah musajik ko, sanak, hati awak lapang, pahalo diagiah balimpah dek Allah, dan urang baribadah pun sanang di dalam musajik tu, sanak. Makonyo, sanak, awak barasiahan sadonyo, kok toiletnyo, kok, pokoknyo sadonyo barasiahan. Bia nak sanang di ati ko, apolagi awak mambarasiahkan rumah Allah, rumah ibadah awak sandiri, sanak. Sanak, lah siap ka pai ka? Ma sapu tu, ma sapu lo? Ma sapu. Ah, ma sapunyo. Ah, sanak, kini ikuti taruih pajalanan Malin di acara Barasiah Musajik, baa pulo pajalanan Malin ka Bungui, sanak. Ah, ikuti taruih pajalanan Malin Barasiah Musajik, 11 taun Padang TV punyo kito. Rangkek. Lah. Co. Baris, baris dulu, baris, baris, baris. Baris, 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 baris. Siap, gerak. Lencang kanan, lencang depan. Gerak. Angkat sapu, gerak. Kok galak-galak, korang ka barasiah musajik, galak-galak, namonyo galak dah. Ayo. Siap, gerak. Angkat sapu ka depan. Rangkek. Yo. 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 11 taun Padang TV. Punyo kito. Rangkek. Yo. Tunggu dulu, tunggu di ateh dah Malin lalok. Oi, Malin, lalok ka lalok, sudah ka barangkek jam bara di ko, ah. Oi, Malin, Malin. Cari rumah bako ko lah. Ya Allah. Ndak bisa mancaliak urang sanang, Pak, ko deh. Ka pai lah, Pak? Yo, ka barangkek lah jam bara di ko, ah. Dek, sanang no tu, Pak, tu sia ni ko, Pak? Tu Pak Haji Indra Saiful mah. Hah? Anggota Dewan RI yang dari Nasdem tu. Oh, tu Pak Indra Saiful ko. Patuiklah sanang tu, deh. Malin lalok liak, Pak, yo. Nak di barangkek awak lalok. Iko barangkek deh, Pak. Apak bilang-bilang, oh, Malin nampak, Malin panik lah, mamak lu makan pagi deh, Pak. Mana minum lontong tadi, Malin? Ah, iyolah. Baiklah, Pak. Iyolah. Ah, lah, sanak. Kini awak barangkek lah. Lalok ka lalok si Malin tirih ko. Yo. Sanak, baa pulo pajalanan Malin di acara Barasiah Kampuang di Telok Kabuang di Bungui, sanak. Sanak, kini ko Malin samo tim Padang TV. Sanak, baris dulu. Baris. Nyo harus diatur, sanak. Kalau ndak, nyo mandar-mandar tadi. Siap, gerak. Angkat sapu, gerak. Siap, rangkek? Siap. Siap. 11 taun Padang TV. Punyo kito. Nah, sanak, kini ko Malin langsuang pulo ka musajik ko, baa pulo pajalanan Malin di acara Barasiah Musajik di 11 kacamatan yang ado di Kota Padang. Kini ko di hari katigo, maksudnyo ka minggu katigo. Kini ko Malin lah ado di musajik yang ado di Telok Kabuang, sanak. Sanak, Malin barangkek dalam ni. الناس لست أقلدهم إلا بما يرضيني، كي أرضيني. سأكون أنا مثلي تماما، هذا أنا، فقناعتي تكفيني. Nah, sanak, seperti yang Malin kecek tadi ko, kini wak lah sampai di Plang Sajik kan. Nah, ko masajiknyo banamo Fatahus Sidik yang ado di Jalan Salim Hanif, di arah Pasar Lubuak Kabuang sanak. Oke, kini lah nampak palang masajiknyo, palang masajik Fatahus Sidik. Sanak, mari masuak langsung, langsung. Baa pulo bajalan-jalan di acara Barasiah Musajik di sabaleh kecamatan yang ado di Kota Padang ko sanak. كن أنت تزداد جمالا. Nyato lah rami nan di musajik sanak. Luar biaso. Musajik yang ado di Jalan Muhammad Salim Ari Berok. Musajik Fatahus Sidik sanak. Lah sampai siko. Di mano jauah pajalanan kamari sanak, tapi demi mancari karidaan dari Allah, pajalanan jauah tu manjadi dakek dek Malin nah. Halo, assalamualaikum, Mak. Assalamualaikum, Mak. Assalamualaikum, Mak. Assalamualaikum, Mak. Assalamualaikum, Mak. Ayo latihan Malin, Pak. Pak Lurah. Apo? Nyato Pak Lurah awak lah hadir pulo. Ado Pak Sarial. Ado Pak Camat awak. Iya, iya. Pak RT, Pak. Bu RT, Pak. Asli, Pak? Bu RT, Pak. Iya, Bu RT. Sanak, jauah-jauah bajalan. Ka Buo kito ka Buo, ka Buo ka Koto Tangah. Basuo kito basuo. Basuo jo Pak Camat lah kan. Pak, anu musajik ko ka, Pak? Fatahus Sidik. Fatahus Sidik. Oh, jadi sanak. Fatahus Sidik. Konyo Fatahus Sidik. Oh, Berok ya, Pak, ya? Kelurahan Kabupaten Tengah. Bapak ni apa, Pak? Banyak nan ka dibarasiahan ini, Pak, nan ko, Pak? Ya. Banyak ka dibarasiahan, paganyo, halamannyo, sampai halamannyo. Balakang, WC, mambarasiahan kaco-kaco. Iyo. Terus lingkungan masajik lah. Pokoknyo lingkungan masajik barasiah, Pak, basamo jo Pak Camat ko. Di sanak, kini ko langsung masuak ka dalam, Pak, ya. Awak barasiah musajik awak, baa pulo dalam ko modelnyo. Tapi, Pak, mancaliak ko rami hadir masyarakat sudah, Pak. Masuaklah, masuaklah. Kepolisian, seluruh jemaah, anak-anak sekolah, termasuk masyarakat, jemaah siko, RT RW, dan seluruh tokoh masyarakat. Oh, berarti awak tanyo pulo Pak Lurah ka mah. Baa caro Pak Lurah ngumpul mereka, Pak? Nah, karjo samo, Pak. Dari hasil kunjungan TVRI, Padang TV ka pengurus, iyo, dikomunikasikan kami kelurahan, pengurus mambuek undangan diketuai dek Pak Lurah, undang RT RW, tokoh masyarakat, jo majelis taklim untuk karjo samo jo Padang TV dalam rangka ulang tahun Padang TV yang ke-11. Seluruh jemaah. Seluruh jemaah. Tapi luar biaso yo, Pak. Pak Camat lah dulu pagi ko, biaso pagi ko Pak Camat ko. Nyo tingga kegiatannyo di minggu sadonyo, Pak, iyo sanang pagi jo ibu. Tingga nyo, yang penting, Pak, langsung sajo, Pak Camat. Ya, oke, siap. Bapak, leman, Pak. Ado sanak. Tapi boleh caliak ado lo pemuda Pacah Marga patang ko di Paua ado lo, kini ado lo sakali. Selamat siang, Pak. Iya, mantap. Siap, Pak, karajo, Pak? Siap. Nah, iya, Pak. Siap, siap. Yuda Putra. Yuda. Pemuda Panca Marga artinyo sanak. Merdeka. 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 Tangan Malin ya, Pak Cik, Pak? Jadi Pak Cik ya, lo. Lah, kini sanak, Pak, baa pulo bajalan Malin di barasiah musajik, baa pulo modelnyo acara kini, langsung siap bakarajo samo kini sanak. Lah, sanak. Makonyo sanak, dalam rangka 11 tahun Padang TV punyo kito ko, tentunyo 11 kecamatan yang dibarasiahan pulo. Partamo patang ko di Masjid Kayu Kalek yang ado Masjid Raya di Kayu Kalek. Kini ko patang ko di Paua, kini ko nan katigo di Bungus Telok Kabuang, di Masajik Fatahus Sidik. Nah, Telok Kabuang.